الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، قد بلغتم عيدكم أيها المسلمون ببلوغ فضل ربكم. Вай АллахӀа шен къинхетамца хӀокху Ӏийд ламазе, хӀокху Ӏийд дийне кхачийна шен боккха болчу къинхетамца. وأتممتم عشركم ببلوغ عيدكم. Иштта шайн Ӏийд аша кхочушдарца 10 дийнахь деш долу Ӏибадат кхочушдина аша. Зулхьиджа бохуш болчу баттахь. فاحمدوا حميدا كريما, хастам бе, хастаме, комаьрша волуш волчу АллахӀан хастам бе, шаьш кхачадина хӀокху денна. واشكروا شاكرا عليما, шукар де, шукре волуш волчу АллахӀан, баркалла ала АллахӀан, вай иштта хьоле даладина АллахӀ. Иштта тӀех сов хууш волуш волчу АллахӀан шукар де. فقد بلغتم موسما كريما ويوما عظيما. АллахӀ кхачийна вай сийлахь долуш долу денна. Иштта АллахӀ вай кхачийна-кх хӀокху Ӏийд долуш, сийлахь дин долчу денна АллахӀ кхачийна-кх вай. رفع الله قدره. АллахӀара де хьалаайбина-кх Ӏибадат вай цуьнан цхьана дарца. جعله عيدا للمسلمين حجاجا ومقيمين. АллахӀа Ӏийд дина-кх бусалбачу нахана, цӀахь болчарна а, хьаьжцӀа бахана болчу нахана. Царна Ӏийд ду хӀара хьаьжцӀа болчарна, цӀахь болчарна Ӏийд ду хӀара де. صعد الحجيج إلى عرفات. Ӏарафат дийне гӀиттина-кх, иссолгӀачу дийнахь селхана, иссолгӀачу дийнахь Ӏарафате, аша безачу лам тӀе гӀиттина, АллахӀе бирзина вай вежарий цигахь, вай цӀахь доллушехь марханаш кхобуш, АллахӀе дирзина Дела хьастуш. من يوم الأمس, селхана дуьйнахь ду иза. أفاضوا من عرفات, юха малх чу буьзинчул тӀаьхьа Ӏарафатера юха бирзина уьш. فأتموا حجهم، ها هم الآن في منى لإكمال نسكهم. Иштта уьш юха бирзинчул тӀаьхьа Мина кхаьчна уьш, тӀаккха шайна Далла тӀедехкина долу Ӏибадат кхочушдеш. Амма дӀадоладала и меттиг, хьаьжцӀа дӀадоладала, Адам-пайхамарс уггаре хьалха дуьйна доьгӀна ду и хьаьжцӀа. Адам-пайхамарс дӀадолийна хьаьжцӀа дар, цул тӀаьхьа Къудс дина Адам-пайхамарс. Къудс тахана цӀий оьхуш лаьтташ ду, Къудсана охӀлан болуш болчу нехан цӀий ду тахана Ӏануш. АллахӀа бусалба наха кӀелхьарбохуьйту массанхьа меттехьа, баланехь болуш болу, сингаттамехь болуш болу АллахӀа кӀелхьарбохуьйту уьш. Иштта ИбрахӀим-пайхамар цул тӀаьхьа Къудс дохадоладелла-кх, иштта Макка а, хьаьжцӀа дохадоладеллачул тӀаьхьа Дала хи даийтина, Нохь-пайхамаран заман чохь, цул тӀаьхьа ИбрахӀим-пайхамар шен кӀантаца царний ИсмаӀилца КаӀба долу меттиг хӀоттий волу ИсмаӀилца царний ИбрахӀим-пайхамар. Оцу КаӀба йолчуьнга дуй хьуна сехьа ваьлла ИбрахӀим-пайхамар шен хӀусамнана ХӀаджара а эцна. И нана собаре ца хиллехьара, и нана собаре ца хиллехьара юха боху вай: لولا صبر هاجر، لولا توكل هاجر، ما كانت المكة هكذا. ما بنت المكة ببناء حسن، أي على طاعة الله. Тахана санна Макка хир ма яцара дуьхьал, ИбрахӀим-пайхамаран зуда ХӀаджар собаре ца хиллехьара, и доьзал лаьттар ма бацара. Тахана нанош цхьаберш собаре ца хуьлу, доьзал лар ца бо цара. Цхьаболу вежарий собаре ца хуьлу, жамаӀат лар ца йо цара, маьждиг лар ца до цара. Собар оьшу Далла тӀедиллина долу хӀума кхочушдан. Собар оьшу хьайн вежаршца царний юкъаметтиг ларъян. Хьивар ян хаа деза олу Ӏарбоша. Хьивар, диалог ян хаа деза вай. Вовшах дистхила Ӏама деза вай. А ИбрахӀим-пайхамар шен зудчуьнга аьллачу хенахь, хьо кхуза юьтуш ю аьллачу хенахь: «الله أمرك بهذا؟» Хьоьга амар динарг АллахӀ вуй аьлла хаьттина ХӀаджарс. АллахӀа дина хьоьга амар, ша кхуза йита аьлла, тӀулгаш юккъехь, лаьмнаш юккъехь, гӀамарш юккъехь, цхьа а адам доцучуьнга, шен кӀант жима бераца царний, ИсмаӀилца царний. ТӀаккха аьлла ХӀаджарс. ХӀаджарс аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна: «إذن لن يضيعنا الله». ТӀаккха АллахӀ вай дуьтур долуш дац-кх. Ша шен кӀант АллахӀа дуьтур долуш дац-кх. ГӀо ца деш, тесна дуьтур дац-кх. Хи дӀаделла, яам дӀаелла, мичара делла цара рицкъа? АллахӀа малик даийтина, Жабраил малик даийтина. Замзам бохуш долу. Цу чохь тӀуӀматун, ай, даар ду боху Замзамга Делан Элчано. Даар ду. Хьайга веллачун малар ду иза. Мац веллачун даар ду оцу Замзамга. ТӀаккха ниӀмат ду иза тахана. Тахана бусалба наха цига боьлхий хи кхоьхьуш, и цхьаберш хи духкуш а бу, цхьаберш хи муьйлуш бу, цуьнан беркат дуй хууш, цуьнан дарба дуй хууш, цуьнан даар дуй хууш, цуьнан малар дуй хууш, цуьнан цӀарна. ТӀаккха ХӀажар тахана собаре ца хиллехьара, Макка яри вайн таханлера суртехь? Собар ХӀажар ду иза. ХӀажар собар. ИсмаӀил, Ӏалайхиссалату вассалам, Макке пайхамар вайтина АллахӀа цул тӀаьхьа. Дала хьалаайбина уьш. ХӀунда айбина? Собарца ойбуш бу нах хьал Дала. Собар ца хилча хьал ца ойбу, цундела Ӏеламнаха боху, собар ах ийман ду шуна боху. Собаре хила, хӀай наной, собаре хила, хӀай къонахой, хӀай цӀийнан дай, собаре хила. ТӀаккха собаре хилча вай муджтамаӀ ца хуьлу. بعد سنين من العنت والمشقة يولد لإبراهيم إسماعيل عليه السلام. ИсмаӀил винчул тӀаьхьа оцу кепара бала хьегна, Сарас дуьйна доьзал воцуш, мел хала ду зудчунна шен цӀийнан дена хӀусамнана яле, мел хала ду. Ну, Делан дуьхьа хӀокху динан накъостий оьшу аьлча, ХӀажар шена елла йолу, ФирӀавна шена елла йолу зуда, ай ХӀажара лай санна елла ю цо цуьнан. Цуьнан гӀуллакх дийр долуш Саран дех дийцар ду иза. Делахь цул тӀаьхьа ХӀажар хӀусамнана йинчул тӀаьхьа, доьзалхо гучуваьллачул тӀаьхьа, ревность оха цунах, гӀират оха цунах дуьйна гучудаьлла хилла-кх. Хьенан Сара вай нена, бусалба нехан нена. Исхьакхин нана ю иза. ТӀаккха эмгар ю и ХӀажари. ТӀаккха царна юккъехь дерг а гина, хьикмате хилла иза, мудрый хилла-кх хьикмате, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Зудчуьнга хьайн гӀират, хьайн эмгаралла дӀадаккха ца боху цо цуьнга, меллаша дехьа яьккхина цо иза. Хьикмат ма ду иза, боьрша стаге хила дезаш долу. Зудчун эмгаралла дӀа муха доккху, Дала чудиллина долу хӀума. ЦӀийнан де а хуьлуш ма ду и эмгаралла. И эмгаралла ца хилча цӀийнан де, айя, гӀийра эр ду кхунна. Шен зудчун ревновать дар. И ца хилча, зударий дӀакхаьчча хир ма бара, галбевлла ма бара уьш. АллахӀа къинхетам бина, чудиллина-кх вайна, адаман чудиллина ду иза. Иштта, فيؤمر بترك أمه بواد غير ذي زرع عند بيت الله المحرم. АллахӀа омар динчул тӀаьхьа бен. ТӀаккха АллахӀа омар динчул тӀаьхьа шен хӀусамнана, шен кӀант Ӏадвита кийча хилла ИбрахӀим. Вайга АллахӀа омар деш ма ду, шаьш дӀакхаьчча маьждиг де. Цу маьждиг гондахь гулло бусалба нах боху Дала. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 950 шарахь даӀват деш леллий хаьа вай массарна. Цхьана меттехь хӀусам ца хилла цуьнан. Шен хӀусамне ца кхиъна Нухь-пайхамар, амма маьждиг кхиъна уьш. Делан дине кхайкхина нах кхиъна уьш. ДӀакхаьчча Делан цӀе йоккхуш хилла церан. ولما بلغ معه السعي، وهو غاية ما يكون الوالد متعلقا بولده، فيؤمر الخليل بذبح إسماعيل، فينقاد الوالد والولد إذعانا لرب العالمين. АллахӀа омар динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀун хуьлу хьовсийша, кӀант витина, зуда йитина, пармахкахь, лаьмнаш юккъехь, гӀамарш юккъехь. Цул тӀаьхьа АллахӀа омар доккху, хила ваьллачул тӀаьхьа ИсмаӀил урс хьакха хӀинца гӀурба де аьлла хьайн кӀантана царна. Вайга ма ца боху тахана урс хьакха хьайн кӀантана, хьайн доьзалхочун, хьайн зудчун, хьайн цӀийнан ден ца боху вайга Дала. Лол дайша шена цхьанний боху АллахӀа Къуръан чохь: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац адамий, жинний, шена лол дархьама бен кхоьллина дац. Рицкъ шена тӀехь ду боху АллахӀа. Рицкъ шена тӀехь ду. Бахьанаш де боху вайга и рицкъ лохуш. Амма вай тен гӀуллакхана кхоьллина долу лаьтта букъа тӀехь АллахӀа лол дан кхоьллина ду. ТӀаккха ша лол дан кхоьллина волчо ша ма боху цо рицкъ ша ву шуна латтош шуна. Бахьана дичхьана. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим-пайхамара АллахӀа бохуш долу омар кхочушдеш ара волу: «فلما تجلى الولاء واشتد البلاء». ТӀаккха иза АллахӀан зе тӀедеанчул тӀаьхьа хала ма ду дуьйна, и кӀант оьшучу хенахь, хьалакхиъна ваьллачу хенахь кӀант урс хьакха баха гача ма дац иза. Мел муьтӀахь ву техьа иза аьлла, АллахӀа зуьйш ма ву, хууш шена тӀедогӀуш дерг АллахӀа зуьйш ву иза, вайна масал хир долуш, вай тӀаьхьа гӀуттар долуш. Цул тӀаьхьа: «فداه الله بذبح عظيم». ТӀаккха цул тӀаьхьа Дала ИсмаӀилан урс а ца хьокхуьйтуш, иза урс тӀедаьххьанчу хенахь, кӀел цӀест лаьцна аьлла ду, мед. Урс ца хьакхийта шен кӀантана. АллахӀа кабоуьйту-кх, ялсамани чу кабоуьйту-кх малик. ХӀара бу хьуна. Цул тӀаьхьа и суннат дендеш догӀуш ма ду вай, алхьамдулиллахӀ. Дала аьтто боккхира массо а бусалбачу нехан и суннат денда, ИбрахӀимас лелийна долу суннат. Доьзална урс хьакха ца боху вайга. И доьзал ийман чохь, ислам чохь кхиабе боху эца ИбрахӀимас ма кхиавара шен доьзалхо. Шен Дела муьтӀахь волуш, Далла муьтӀахь волуш, Дела муьтӀахь волуш. Дела муьтӀахь хилча хӀусамнана тӀаккха хӀун хуьлу цунах? Макка санна шахьар хуьлу тӀаккха. Макка санна меттиг хуьлу тӀаккха. Тахана кхузахь шу долчохь, шайн Дена, уггаре хьалха шайн Далла шу муьтӀахь хилахь. ТӀаккха Макка санна шахьар хуьлу, ниӀмат йолуш. НиӀмат, рицкъаш Дала чу доуьйтур ду тӀаккха. Делан карахь ма ду вай рицкъ, вай карахь ма дац иза. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис Бухари, Муслим чохь ма аллара: «ضحى بكبشين أقرنين أملحين ذبحهما بيده الشريفة وسمى وكبر». Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, урс хьаькхна хилла-кх эцу кан. ИбрахӀим пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, урс хьаькхна хилла-кх. Иштта Делан Элча Мухьаммад пайхамарс хьаькхна-кх, шен дена тӀаьхьахӀоьттина, ИбрахӀим пайхамар тӀаьхьахӀоьттина. Мел сий ду иза шен дена тӀаьхьахӀоттар, Далла муьтӀахь долчунна тӀехь. Мел сийсазло ю иза шен дена тӀехь ца хӀоттар, шен ден тӀехь ца хӀоттар, Далла муьтӀахь долчунна тӀехь. Ахь Ӏаддитахь, сийсазло ю хьуна иза, лахара хӀума ду хьуна иза. ТӀаккха вай дайшна, вай диканиг хьахинчу хенахь, диканиг хьаэца деза дайшкара. Уьш вицбан ца беза, суннат ду иза, ИбрахӀимий, Мухьаммад пайхамарий, Ӏалайхиссалату вассалам, диканиг хьаэцар дайшкара. Цул тӀаьхьа Делан Элчано хьаькхна урс ду хьуна. Буьзам болуш, тоьлла болуш болу кан ши маӀа йолуш аьлла хьадисан тӀехь. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. مع ذبح الأضاحي. Иза урс хьакхарца. أيها المسلمون، حبذا لو تذبحون شيئا آخر جديرا بالذبح إلى الأبد. حبذا لو تذبحون مع الأضاحي أمورا لا تقل قربة إلى الله من الأضاحي. حبذا لو تذبحون في هذا اليوم الشقاق والنزاع والتدابر والقطيعة والبغضاء والشحناء والهجر والجفاء. حبذا عباد الله لنلتقي على صعيد الحب والإخاء. Дика ма хир дара, вежарий, вай хӀун дича. Иза гӀурба дарца вай, гӀурба дарца Делан дуьхьа хӀун дича дика хир дара боху. Дера хир дара дика, вайна юккъера вай цабезамаш дӀадехча. Вежаралла чӀагӀдича вай дика хир дара. Дера дика хир ма дара, тахана бекъам белла болу, бохам бина болу шайна юккъе наха и бохам дӀабаьккхича. И хаа вежаралла дӀахӀоттича, тӀаккха Ӏедал хуьлу иза. И адам Ӏедале хуьлу тӀаккха. Нийсо еш хуьлу иза шеца а, шен вежаршца а. ТӀаккха доьзал хуьлу боьхна, семья, доьзал боьхна хуьлу, царна юккъехь барт бича. Вежаралла ду иза, хӀусамдена, хӀусамнана юккъехь дӀахӀоттича вежаралла. Иштта вежаршна юккъехь дӀахӀоттича, маьждигаш юккъехь дӀахӀоттича, жамаӀаташ юккъехь дӀахӀоттича вежаралла, Дала, Делан Элчано бохучунна тӀехь. Кхечунна тӀехь дац. Дала, Делан Элчано, Далла дика ма хаьа ша кхоьллинарг хӀун ю? Адам. Цуьнан зуда Хьава. Адам дика ма хаьа адаман хӀун ю уьш. Ай, АллахӀан дика ма хаьа бехк ма билла. АллахӀан дика ма хаьа оцу адаман хӀун ю уьш. АллахӀа цу адаман доссийна вахьйу. Вайна тахана Къуръан ду иза, тӀаьхьа суннат ду иза. Иштта дика хир ма дара вай букъ беттар Ӏадбитча вовшах. Хийлаза хеза вайна, оцу чохь Ӏаш вайнехан саг ву, оцу чохь Ӏаш бусалба саг ву, салам луш бац вовшах. Вовшах лулахой салам луш бац боху эхь ма ду иза. Тадабур олу цунах, букъ беттар, гергарлонаш хедар, цабезамаш хилар юккъехь. Вовшах дуй хьуна кхаа денал сов вала йиш ма яц бусалба саг, кхаа денал сов дуьненан хӀума бахьана долуш букъ тоха йиш ма яц цхьа, кхаа денал сов фарда а, сунната а АллахӀа къобалдеш ма дац. Букъ тухуш хьо валахь бусалба сагана. Дуьненан хӀума бахьана долуш. Иштта масал далийна ду вай Къуръан чуьра Дала далийна ду. ألف بين الأحباب. ألف بين المهاجرين والأنصار. Хьала мухӀажир, ансарш хилла хьалха муьлш хилла те нах, Аус ва Хазраж бохуш болу нах? Уьш шаьш Ясрибера бу уьш, Мединатера. Мединате уьш вовшах тӀом беш Ӏарбо бу уьш. 120 шо кхаьчча бах уьш вовшах тӀом беш. 120 лет кӀезиг хан ма яц вовшах тӀом бан, вовшах байар. Царна юккъехь вежаралла хьадина, ислам дино дина-кх вежаралла. И хаа хьадина царна юккъехь вежаралла хьадина, ислам дино дина-кх. Муха деш ду ислам дино? ТӀаьхьа гӀоьттичахь ислам динан. ТӀаьхьа ца гӀоьттича ца хуьлу иза. Нуьцкъалха дайта, вежаралла дайта, вежаралла ца хуьлу цунах тӀаккха. Мунепкъалла хуьлу цу юккъехь. Мунепкъалла хуьлу оцу нахана юккъехь нуьцкъалла дойтуш хилча. Даггара хила дезаш ду вежаралла дича хенахь. АллахӀа боху Къуръан чохь, оцу асхьабаш, ансараш буй царна юккъехь, хьалха шайна юккъехь мостагӀалла хилла бусалба дин далале. Бусалба дин деанчул тӀаьхьа хилла долу хьал боху АллахӀа. واذكروا نعمة الله عليكم боху. Хьахаде, фарз дин тӀедиллина Дала ниӀмат хьехаде боху, дагадоуьйту шайна боху ниӀмат. ХӀун ниӀмат? Хьалха шу бохам беш дара, вовшах дойуш дара шу, хӀинца Дала хьахаде боху, ниӀмат шуна Дала делла долу. «إذ كنتم أعداء», шу мостагӀий дара шуна боху шуна, къам веш. «فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». АллахӀа шу дегнаш вовшах тоьхча, могӀанаш вовшах кхета шуна. ХӀинца муха бу могӀанаш вовшах кхетта, цхьанне хьадаьхкина, АллахӀа лолда, амма вежарал أخوة الإيمانية олу цо. Вежарал Делан дин тӀехь деш долу, иза Ӏибадат ма ду, атта Ӏибадат ма ду иза. Ахь вежарал хьан ларйичхьана, хьайна дезарг юхаоза, хьайна дезарг. Массарна ма ца деза и хьуна дезарг. Хьайна дезарг юхаоза. ТӀаккха Дала боху: «فألف بين قلوبكم». Шу дегнаш юкъахь Дала барт бина, дегнаш юкъахь барт бинчул тӀаьхьа, могӀанаш юкъахь барт хуьлу. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Цул тӀаьхьа шу вежарий хилла боху Делан ниӀматца. «فقلما والله», боху, «تجد قلوبا متناحرة». КӀеззиг нах карий боху бу, вовшах дов даьлла, вовшах доьгӀна, барт боьхна, я цӀий Ӏанийна нах а хир бу. «ونفوس متهاجرة إلا ولأهوائها على شرع الله غلبة». Делан дин тӀехь дитина шен дегӀамарзо хьалаяьккхина карий бу хьуна уьш бу. КӀеззиг бу хьуна и Делан дин толадеш шен тӀехь. Дала бохург толадеш кӀеззиг нах хуьлу. Амма уьш хуьлий, Дала асхьабаш ма-баъийтара толам бойтур бу бусалба нахана. Дала бусалба нахана КаӀба, Маккахь ма-далла рицкъаш лур ду кхунна тӀаккха. ТӀулгаш юккъехь, гӀамарш юккъехь, дӀае хӀума йоцуш, хьалоьцуш хӀума доцуш, Дала рицкъаш латтадо-кх. Делах кхетча царна, Делах кхетча царна. فالله واحد والدين واحد والشريعة واحدة. لو جفل الناس لدينه واحتكموا فيما شجر بينهم لحكمه وبيانه لأصبح مثلهم في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. الإسلام أيها المسلمون جمع أكثر من مليون حاج في صعيد واحد وساعة واحدة. هل يعجز جمع القلوب المتناحرة والأنفس المتهاجرة؟ لا والله، لكن ذاك يكون متى كنا بتعاليم الدين المستمسكون ولحقوق المسلمون راعون. Маца хир ду, вежарий? Валлахи, хир ду-кх, нагахь санна вай Делан шариӀатана тӀаьхьахӀоттахь. Вай Делан шариӀатана тӀаьхьахӀоттахь, вай Делан хьукмана тӀаьхьадерзахь, Дала бохучун тӀаьхьадерзахь, белла болу къовсам Делан хьукме вай биллахь, валлахи, дӀа ма де ду юккъе ца безамаш. Амма Делан хьукма хьалхадоккхуш ца лар, дегӀамарзо хьалхайоккхуш хилчахь, бохам хуьлу бусалба нахана юкъахь. Шен дегӀамарзо Дела лоцу оцу наха. ДегӀамарзо Дела лоцуш болу наха гена хир боху Дала, ларло царах боху. Цаьрца охьахийшар ларло боху, цаьрца лазар тохур ду шуна боху. Амма кхузахь вай жайнехь баха: «لأصبح مثلهم», тӀаккха и масал муха хир ду аьлча, цхьа дегӀ санна хир ду боху, Делан Элчанан хьадисехь деана ду. Цхьа дегӀ санна, цхьа дегӀ хьан меже лазаелча, кхин йолу меженаш орца муха йолу дегӀахь? Лазар кхаьчча дуй хьуна, и меженаш орца муха йолу хьуна лазар кхаьчча? Хьуна наб ца кхетачу хенахь, цомгуш волчу хенахь, и дегӀ орца муха долу хьуна? Иштта уммата цхьа хӀума хуьлушехь цхьана агӀор, важа дехьа агӀор берш орца бовр бу. Амма тахана цхьа дегӀ ца хилчахьа, кхетам ца хилчахьа, дегнаш цӀена ца хилчахьа, и кхетам ца хилча, бохам бу бусалба нах. Цундела бусалба нах Дала вовшах тоьхна шуна. ХӀун бахьана долуш вовшах тоьхна? Хьуьлла хьарамехь 3 миллион валахь, 1 миллион, 3 миллион, цхьаболчарна кхин алсам хуьлу боху уьш. Мел хуьлу вайн ца хаьа уьш дукха болуш. Приблизительно статистика ю иза, такрибан йолуш. Дино вовшах тоьхна ма бу уьш, хьаьжо вовшах тоьхна ма бу уьш, Дала вовшах тоьхна ма бу уьш. Вай кху чохь ма тохара вовшах, Ӏийдо вовшах тоьхна ду вай. Далла деш долу лолло. Иштта Далла лолла дой вай, кхидолу хьукманаш тӀехь АллахӀан лолла дой вай, тӀаккха вай барт ма хуьлу. Амма дегӀамарзон тӀехь дершахь барт ца хуьлу адамийн. لا والله. Иштта цундела вай бусалба дин, تعاليم الإسلام олу цунах. Бусалба дин шен основаш тӀехь вай дазахь, бохам хир бац бусалба нахана юкъахь. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده. Делан Элчано шен тӀехь долуш долу аманат кхочушдина шуна. Делан Элчано баккъала а джихӀад дина шуна, къахьегна шуна, шен дегӀа тӀехь, шен доьзал тӀехь, шен гонах къахьегна цо. Гена ца кхийдина, уггаре хьалха Маккера дӀаволавелла иза. Цул тӀаьхьа Мединате дехьавелла иза. Вай доӀанехь ма аллара. Цундела, хӀай вежарий, عليكم بمنهج الوسطية. Юккъе барамехь болуш болу некъ лацалаш. Сов буьйлуш берш буй, динах буьйлуш берш, сов буьйлуш берш динах, церан некъ ма лацалаш, дакъаза дойр ду вай. Церан некъ вай лацахь, сов буьйлуш болчеран некъ а, тӀаккха динах буьйлуш болчу нехан некъ а, крайность олу цунах, мутатарриф олу цунах Ӏаьрбийн маттахь аьлча. Крайность, экстремизм олу цунах. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь боху: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا». Иштта ша шу дина шуна, боху АллахӀа, أمة وسطا, юккъерчу барамехь уммат. Маца хуьлуш ду вай юккъерчу барамехь уммат? Кхечу аятехь ма-аллара, дика-дика де олуш, вониг ма де олуш, вовшашкахьа хаза некъ лацар вай иза, ийман диллина, дика-дика де олуш, вониг ма де олуш вай тарлахь. АллахӀа боху: «لتكونوا شهداء على الناس». ХӀунда ду вай юккъерчу умматехь, аятехь боху АллахӀа, дера ду вай юккъерчу барамехь уммат, тӀаккха вай хьалха дӀадахана долчу умматашна ай тоьшалла деш ду вай царна тӀехь. Пайхамаршна тӀехӀиттина ду вай, пайхамаршна тӀехӀуьтту вай. Пайхамарша баккъала а шайна тӀедиллинарг Дала кхочушдина аьлла. أمة وسطا ду вай. «لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول», иштта Делан Элчано вайна тӀехь дийр ду шуна тоьшалла. Вай дин муха леладо хьаьжжина дуй хьуна, вайна бекхам хир бу шуна. Делан Элчано эр ду-кх ша шена тӀедиллина долу аманат. Ша дан дезаш долу джихӀад, борьба олу цунах, къахьегар олу цунах вай маттахь аьлча, шен син тӀехь, шайтӀанаца, мунепкъаца, бохам беш болчу нахаца къахьегар ду-кх иза. Муха деш ду и къахьегар? Уггаре хьалха хьайн доӀанца. Хьайн чуьра дӀаволало доӀанца, сагатде наха. Хьайн гонах болуш болчу наха сагатде. Дакъаза ма болуьйтахьа уьш, дӀа ма теттахьа уьш, керста валахь, Делан Элчано къа ма хьегна уьш, дӀа ца тоьттуш. Панамахка ма бахана асхьабаш, пачхьалкхаш йоьллуш, хьаеш церан дегнаш доьшуш уггаре хьалха. Малайзи, Индонези, Малдивы олуш йолу пачхьалкхаш хир ю-кх вайн. Муха диллина церан бусалба дин тӀе, муха эцна церан? Церан лелар нийса хилла церан, лелар хаза хилла церан. Йохк-эцар лелош хилла уьш цигахь. ХӀинца муха хир бу кхуза баьхкинарш йохк-эцар де, масалан? Шайн цхьа уммат дуй хаийтина церан, цхьа дегӀ дуй хаийтина оцу асхьабаш. Шайгара хӀумаш лелош ца хилла церан. Шайгара хӀумаш лелош ца хилла. Цхьана дегӀо муха хир дан, корта болуш лелош? Хьалхабаьлла корто ойла а еш. Иштта цхьа дегӀ хилар царна, оцу уммато тур ца ойбуш, йохк-эцар царна, гӀиллакхаш царна, шайн хаза гӀиллакхаш царна, бусалба дин тӀеийцина оцу нахе. Тахана ах миллиард кхаччалц адам ду оцу мичахь Ӏаш. Ӏаш тахана бу уьш тахана Ӏаш. ХӀунда бу уьш иштта тахана? Церан хешкахула хьадеана бусалба дин хазна. Хьадеана. Цхьайолу меттигашкахь тур айба деза асхьабаш. Дела реза хуьлда царна. Иштта чрезмерство бохург ду, совбийлар. Совбийлар мегаш дац вай динехь. Юккъе барам муьлха бу? Дера ду юккъе барам, Къуръан тӀехь, суннат тӀехь, асхьабийн кхетам юккъе барам. ТӀаккха АллахӀа боху вайга цундела, иштта, إياكم, то есть, бехк ма билла, يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. ХӀай тептар доьссина болу нах, сов ма дийла боху Дала Къуръан чохь. Сов ма дийла боху, цундела, وعليكم بالمنهج الوسطية, юккъе барамехь болуш болу некъ лаца безаш бу массаьрга. وإياكم والغلو والتطرف فإن الفضيلة وسط بين رذيلتين. تراحموا. Цундела вай юккъерчу бараме арадевр ду, вай вовшах къинхетаме ца хилахь. Делан Элчано хьадисангахь ма боху: ارحموا ترحموا, къинхетаме хила шу вовшах юккъехь, шуна АллахӀера къинхетам хир бу шуна. Вай вовшах къинхетаме ца хилахь, АллахӀера къинхетам хир бац вайн. Цундела вайн хаа дезарг кхин хӀун ду? Вай чохь массеран доьзал ма бу, хӀусамнаной ма бу. Церан хьалах кхета ца кхета цхьаверг. ХӀусамненан хьолах кхета. ХӀусамнана цӀийнден хьолах кхета веза. Бераш ден-ненан хьолах кхета хьовса деза. Доьзал. ТӀаккха къинхетам ма ца хуьлу доьзал чохь. Доьзал чохь къинхетам ца хилчахьа, доьзал бухе дӀаболу. Доьзал бохар боккха бохам бу, пачхьалкх юха йолу. Общество юха пачхьалкх йолу. Цундела доьзал Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударийн хьокъехь лаьцна. Ша шуьга весет до шуна аьлла, استوصوا بالنساء خيرا аьлла цо. Шен тӀаьххьара хутбатангахь, хьаджатул вадаӀангахь, тӀаьххьара хутбатангахь аьлла Делан Элчано. Зударшца дика хилалаш аьлла. Аша Делан аманат царна Делан дош юкъа а диллина хьаэцна бу шуна, уьш амани барина бу шуна. Зударшца дика хилалаш, ларбелаш уьш бо, ийманехь, исламехь хила болуш уьш, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь хир болуш уьш, гӀонехь, диканехь хир болуш уьш, Хьуна накъостеш ма ю, хьайн накъостий а зудчун мостагӀа ма ве цунах. Дала могуш-маьрша лелабойла вай наной, вай зударий. Иштта, احذروا الربا. Хьарам дина ду-кх вайн риба. АллахӀа ша риба лелош болчу нахана тӀом кхайкхабо боху-кх. Бохам беш болу дерг нахана юккъахь, зулам деш болу дерг нах, хьаоьцуш берш, дӀалуш берш, ларвойла шу, гена довлийла шу боху. ولا تقربوا الزنا. Зинан герга дерш долу хӀуманашна герга ма гӀойла шу боху Дала. Зинан дуьйцуш ма дац, сий тӀекховдар ма дуй адам. Хаийла вай, вай ца лардахь вай сий, кхечо ларйийр ма дац вай сий. ТӀаккха вай цхьа дегӀ хилча уммат дерриге вай вешан сий лардан ма деза. Вай йиш ма ю и гена паламах кегӀане лахь и шен доьзал эцна. Вай йиш вай ма ду и ларъе йиш. Бусалбанех общество, жамаӀат ца хилча, и йиш ларлур ма яц вай. И йиш дуьхьа меттиг хила ма беза оцу йишина, шен хьашт хатта, шен бала бийца, маьждиге меттиг хила ма еза. Маьждиг ца хилча мича гӀур ю иза тӀаккха? ТӀаккха цуьнан доьзалца хӀаллак ма хуьлу иза тӀаккха пана махкахь йиша. Амма боьрша нах къаьстина хила безаш бац кхетам болуша, и йижарша хир болуш жамаӀат юкъахь, бусалбанех община юкъахь хир болуш. Боьрша наха вай йижарий. Иштта, واجتنبوا المسكرات والمخدرات. Молуш йолу хӀуманашха, узуш йолу хӀуманашха, корта бахуш йолу хӀуманашха герга ма гӀоттийша шу. Дакъаза доккхуш хӀума ду шуна иза дерриге. Делан Элчано боху, أم الخبائث хӀун ю, الخمر аьлла. Массо а къинан нана, массо а бохаман нана корта бахуш ю, боху Делан Элчано. Хьо оцу корта бахуш йолу хӀуманна герга гӀахь, я и санна берш доттагӀий хьан хилахь, хьо а волалур ма ву. Оцу доттагӀаш вуьтур ма вац хьо, гӀо доттагӀаш. Пайхамарс ма боху хьадисангахь, Ӏалайхиссалату вассалам: «المرء على دين خليله». Саг шен уллехь волчу саге хьаьжжина ду цуьнан дин боху. Ай, цуьнан лелар, цуьнан дахар шен уллера накъосташка хьаьжжина ду. Цундела шен ма-хуьллу дуй хьуна дикачу нахах веттал ма веза. Ӏелам долуш, Ӏелам бу нах царна хила ма веза. Цаьрга ладугӀуш хила ма веза, Ӏелам нах Ибн МасӀудас ма-аллара. Ӏелам нахе ладугӀуш хилалаш аьлла. Я Ӏелам саг хила, я мутаӀелам хила, я цаьрга ладугӀуш хила, я уьш безаш хила аьлла. Уьш веана хьо ца хилахь, дакъаза вер ву хьуна аьлла. Иштта, мухаддараташ, корта бохуш йолу хӀуманаш, даккхий къинош ду вай дуьйцуш ду шу. وإياكم وجمع الأموال من المساكن المحوجة. Хьарам долу рицкъаш ма гулделаш. И хьарам рицкъ вай даа даахь, вай тӀе а дохахь, вай жоьжахати чу гӀур ду шу. Дала цӀанйийр ду шу вай жоьжахати цӀарца. Вайна цӀандала ма ца лаьа жоьжахати цӀарца, тӀаккха даа а ца деза вай хьарам дерг, гулдан а ца деза вай хьарам дерг. Дала лардойла вай вочунах. وأسأل الله أن يبارك لي ولكم في القرآن والسنة، وينفعنا بالآيات والهدى والبيان. واستغفروا ربكم وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна. Ахь тхан гӀурбан къобалдойла. Везан Дела, оха доьху хьуна, Ӏийд къобалде. اللهم تقبل عيدنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل قراءة القرآن. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم أطعم جائعهم. اللهم أطعم جائعهم. Вай АллахӀе доьху, вай вежаршна толам лойла Газехь болуш. Вай АллахӀе доьху, царна сихонца толам лойла аьлла, АллахӀа уьш чӀагӀбойла ша латта тӀехь. Юха ца бовлуш шен латта тӀехь уьш АллахӀа чӀагӀбойла. Иштта АллахӀе доьху вай, царна меца болчарна даар лойла. АллахӀе доьху вай, хьага болчарна хи мала дойла царна. Иштта АллахӀе доьху вай, массо а бусалба наха АллахӀа церан сий хьалаойбийла, сий саца ца беш. اللهم آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آمين. اللهم رد الأمة إليك ردا جميلا. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. بارك الله لي ولكم في دينكم. اللهم تقبل عيدكم. اللهم تقبل عيدكم. اللهم تقبل عيدكم. عيدكم مبارك. هنئوا بعيدكم. ГӀовшах Ӏийд къобалде, Дала къобалдойла Ӏийд массеран. بارك الله فيكم.